Ad afleq lvici-agi. Ḍara min at tmurt. Efk-iyi un café, rnu-yi tabicit. Akken neqqar i tmurt. Un café, tabicit. Voilà, donc, azul d aḥmayan fell-awen. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Azul d aḥmayan akk fell-awen. J'espère que vous allez bien. Lakin ciṭuḥ n usmekti, teẓram akk asmi i nettwaḥqer, asmi i ɣ-ḥeqren iǧadarmiyen, i ɣ-teḥqer ddewla. C'est grâce aux jeunes, grâce à nos jeunes. Tecfam i lweqt-nni, même on a perdu 129 jeunes, ruḥen kan akka d asfel. S iǧadarmiyen, stirin fell-asen, mebɣir ugad iblisin, mebɣir wid ahat disparu maḍi ur d-banen ara, mebɣir tiḥdayin yettwaḥeqren yiwen lweqt akkenni s iǧadarmiyen udabu amesbaṭli. Donc, ceggɛen-aɣ-id yiwen usouvenir. J'espère kan ur ten-tabaɛen ara, hni ttnadin deg yexxamen n warrac-agi, akken i xeddmen akka tura, puisque ulac win ara yeddifundin, ulac win ara ixedmen, ara iɛassen fell-aneɣ. Uqbel kan les jeunes-agi, ad nɛeddi ɣer yiwen i nḥemmel aṭas, ixedmen aṭas, aṭas ɣef tmurt n Lezzayer. Wacu d acu d-nniɣ nekkini, a win-atmaten? Façon Ayt Ḥmed. Ar ɣur-k Ayt Ḥmed iḥemmel ciṭ tamaziɣt neɣ c'est un anti-berbériste? Ayt Ḥmed, c'est un anti-berbériste. Ayt Ḥmed, c'est un partisan de l'Algérie arabe. Un militant de l'Algérie arabe. Si je vous dis ce que m'a dit l'AMH de lui dès le départ, il a dit que si jamais il apprend que nous avons lancé quelque chose, il va nous vendre. Zmireɣ ad xedmeɣ coup d'État, ur d-nettruḥ ara ɣur-i. Ur d-nelha ara di coup d'État, ur nezmir ara i coup d'État. Ur nesɛi ara lqewwa n coup d'État. Ur nesɛi irgazen, ur nesɛi idrimen, ur nesɛi leslaḥ. Ɣelben-aɣ, ɣelben-aɣ, ɣelben-aɣ 100 fois plus ayen sɛan nutni. Nekkni nebɣa ad nexdem l'opposition. Nhedder armi qrib ad yali wass, yugi ad yettekki. Acuɣer? Yugi ad yettekki. Acuɣer? Ur k-d-qqar ara acu i yellan deg wul-is. Yugi ad yettekki. Wala win i yeqqlen, imi qqaren l'opposition, la FFS n Ayt Ḥmed. Yenna-yak ur ttekkiɣ ara. Wagi d yiwet. Ad d-nernu. Nutni, tamuḥqranit akken i d-iskaren. Ula ssuǧen. La drogue, nutni i tt-id-iskecmen, nutni i icemten déjà. Uɣalen, wala ur xeddmen ara, profiter l'occasion, la drogue, nutni i sen-d-ttawin kullec. Ad yekcem ar lḥanut, ad d-iqḍu, yettxelliṣ ara. Ha? Ixelleṣ? Tamuḥqranit-agi bɣan ad xedmen. Ttawin-asen qsam tkaskiṭ-nni wakken ad yerkeḍ lɣaci. Wasmi d-démarrer, tigi ma tekker ad nruḥ. Ur ken-id-ffiɣ ijadarmiyen alma ten-nessufeɣ. Aɛgabru, ma kan qqaren nutni. 2 mois-agi, 2 mois-agi, mi win asen 2 mois, mi win asen 6 mois, mi kun ḥebsen. Ulac la justice. La justice ula ḥedd. La justice ula ḥedd. La justice mačči d lxaṭer iqs idrimen. Mačči d lḥeqq i d-itterbaḥ d idrimen. Akken i k-yehwa. Ad k-iṭṭef deg ubaraj, ad k-ikkes lekwaɣeḍ-ik, ad k-iruḥ ad tcekkeɛ anda Rebbi-k. Acu d wagi? Isaweḍ-as Sidi Rebbi quand même. Bzaf. Anwa yaweḍ? Safi nekkini, ad xas selsla, akka tura sufla. Ayya neɣ ad t-nɣeɣ. Normalement d Rebbi i ɣ-d-ifk. Nesɛa lderwa ad nɛic. Ugugwi. Ugugwi ad nɛic. La culture, nesɛa la culture, lḥemdullah. Nesɛa. Riche la culture, nekkni ttawin-aɣ-d la culture égyptienne. Wac? Ça a été toujours comme ça. Nekkni la culture-nneɣ ur tt-nwala ara. Bɣan ad tt-pirdin, ad d-awin tayeḍ. Belli tamurt-agi mačči nneɣ, n wiyaḍ. Nesɛa la télévision. Nesɛa yiwet, nsen. Iseqsi-as-d-iniɣ acu yellan di tmurt. Ur yi-d-isɛedday ara. Lukan as-d-cekreɣ lḥukuma, as-cekreɣ Bouteflika, as-cekreɣ Bouteflika, ad yi-d-isɛeddi. Mi lukan as-d-wteɣ Bouteflika, ad yi-d-isɛeddi. C'est la croissance, as-d-hḍer. Voilà, ils ont tout compris. Les jeunes, nneɣ n zik. Hein? On a tout compris. Newwet armi i ten-id-newwi berra. Anwa i ten-id-yerran? D timitar n wigi i yettravayin pour l'Algérie arabo-ba'athiste. Newweḍ armi Ass-n fi yemmut Kamal, yeḥzen yiṭij ur yecriq. Yemma-s tɛuss di tewwurt, tettraǧu mmi-s ur d-iban. A Kamal, a mmi ɛzizen, mačči akka i ɛuddeɣ ay tebɣiḍ. Aḥlil. Ass-agi, pire que n wakken i nettɛici zik nekkni. Tuɣa pire yerna teggumam ad tekkrem. Nekkni meqqar zik nečča, neswa, llan waman, tella trisiti, nleḥq-d ciṭuḥ ayen i d-teǧǧa Fransa. Tura ulac. La trisiti, la aman, la lmakla. Ḥaca lmizirya d ṭṭlam. Amek i wen-teḍra? Teḍra-yawen am win akkenni i d-issulin axxam. Ay acḥal yewɛer bac ad d-tḍileḍ i ṭṭaq. Way acḥal yewɛer bac ad tbeddeḍ deg ubalku. Asmi yekfa axxam, d'ailleurs, mazal ar tura takemmict n ṛṛmel zdat tewwurt-is, deg tcekkaṛin n ssiman, yekfa kan ad idder iman-is, mazal. Ixdem axxam-is dayen, wagi d aqbayli. Je parle meḥsub ɣef la Kabylie, amek i ɣ-teḍra. Nekkni s Iqbayliyen, amek i ɣ-teḍra. Donc, d lemtel kan n yiwen, c'est un écrivain, war ad t-id-kkseɣ. Teḍra-yaɣ am win akken yebnan axxam, icrew tidi merrɣen meskin, yiwwas ad yečč, yiwwas ur isett ara, arraw-is i leḥfa, bac ad d-ittaɣ tiparpanin, neɣ ad d-ittaɣ ticekkaṛin n ssiman, neɣ ad d-ittaɣ les barres n wuzzal. Jamais yezha, jamais yefṛeḥ, jamais yella allen-is, jamais yeḍsa, jamais imenna, arraw-is jamais ffɣen voyager. Tameṭṭut-is seg wasmi d-tedda d aɛebbi, d tarda n leḥwal, d asewwi, d lebni, netta diɣ kif kif. Umbeɛd imi ikcem s axxam ad yezdeɣ, ha-t-an yewweḍ-d ccix lǧameɛ. Mebruk axxam. Yenna-as mebruk fik a ccix. Ah, yenna-as mais amek ara tpinturiḍ uxxam-agi? Yenna-as a ccix, tura mazal ur ssawḍeɣ ara la peinture, meɛna ad t-pinturiɣ d acebḥan. Ah, wa yenna-as xaṭi, yenna-as ad k-d-nawi la peinture bac ad txedmeḍ akken i yebɣa Rebbi, akken yebɣa Muḥemmed, bac ad tkecmeḍ lǧennet. Puisque tebniḍ axxam, ad tessufɣeḍ lweɛda. Ah oui. D acu la peinture i tebɣiḍ a ccix ihi? Yenna-as bac ad tkecmeḍ lǧennet, ilaq ad tpinturiḍ d aberkan. Aw! Ah, ya ccix. Ad k-qqareɣ a wlidi, bac ad tpinturiḍ, bac ad tkecmeḍ lǧennet. Kečč yebnan axxam, ilaq ad tpinturiḍ d aberkan. U yerna, llebsa-agi telsiḍ akka, mačči akka i ilaq ad telseḍ. Ilaq ad tbeddleḍ même llebsa. Axxam ad terreḍ tpinturiḍ d aberkan, ad telseḍ aqendur aɛmam, ad ternuḍ ačamar. Dɣa tɛedda-d tmeṭṭut-is s tqendurt n Leqbayel. Ah, mačči akka ihi ara tels tmeṭṭut-ik. Amek a ccix ara tels ihi? Tameṭṭut-ik ilaq ad tels lḥiǧab, ad tels nniqab. Ba, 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 ba. Iwacu akk a ccix annect-agi? Bac ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Ay yerbeḥ a ccix. Ihi ad k-d-fkeɣ ddawa lxir. Ad ig Rebbi axxam ad yali, ad ig Rebbi ad trebḥeḍ, awi-d tura 20000. A ccix, aḥeqq Rebbi, ma sɛiɣ duru. Ulac ara yi-d-fkeɣ. Ad k-ttalaseɣ. Ha, maɛlic a ccix, ad k-ttalaseɣ. A lmesyu yumen ccix. Iruḥ ipintur axxam-is d aberkan. Dɣa yeqqim akken i tebrek. Yumen ccix, ilsa aqendur aɛmam, ilsa ačamar, ilsa amek axxam d kečč i t-yebnan. Yusa-d ccix, ibeddel-ak amkan. Telliḍ ɣef yiman-ik s ubernus. Tameṭṭut-ik s tqendurt n Leqbayel. Iɛawed ibeddel-ak amkan, ibeddel-ak yemma-k. Bac ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Ad tinna n winna, fkiɣ-as ṛṛay i Muḥ. Ibna-yi axxam s lluḥ. Daɣ netta, axxam d nekk i t-yebnan. A bla Rebbi ma teskecmeḍ-d iman-ik amek ara tpinturiḍ. A bla Rebbi ma uɣeɣ-ak awal ad lseɣ aqendur, ad rnuɣ ačamar neɣ ad rnuɣ, ad xedmeɣ tampu dagi. A bla Rebbi ar tameṭṭut-iw ad teqqim s tqendurt n Leqbayel arma temmut. Wagi d laṣel-iw, d yemma i d laṣel-iw. Ur k-ttabaɛeɣ ara keččini, d Muḥemmed-ik. Ur xeddmeɣ ara i lmut nekkini. Ad xedmeɣ i ddunit. Wa ad zhuɣ, ad waliɣ. Ad nadiɣ tamussni kra n wanda tella. Ur tsekkireḍ ara s tsarut n lmux-iw. Ur tsekkireḍ ara tawwurt n wallen-iw. Ur tsekkireḍ ara tawwurt i yimeẓẓuɣen-iw. Ur tsekkireḍ ara tawwurt i uqemmuc-iw. Iẓẓan-agi d-tewwim akka, sriḥet-ten weḥd-wen. Sriḥet-ten weḥd-wen. Akka i teḍra yiwen, ad wen-tt-id-ḥkuɣ teqsiṭ-agi. A yiwen yuɣ une belle femme. A yuɣ yiwet, d asdegdeg. A d axeṣṣar. Netta yezdeɣ akkenni deg yiwen leɛzib. Jamais iɛedda-d wabɛaḍ syenna. Asmi d-yewwi tameṭṭut-agi, a yuɣal d Si Ḥmed. Ttɛeddayen-d akk syin, ula d lmir yewwi-as-d trisiti. Ixdem-as ipuṭuyen, l'assainissement, lmir teɛǧeb-as, ula i lmir-nni teɛǧeb-as tmeṭṭut. A yuɣal ukarti-nni yezher. Irgazen akk n taddart-nni zewǧen, ttɛeddayen bac ad walin tameṭṭut n ɛemmi Ḥmed, d tamelḥant. Syin après, tilawin nhewwalent. Acu d ssiɛqa-agi? Ccetkant ar imɣaren n taddart. Acu akka xedmen wayen-a, irgazen-nneɣ akk, deg mi ara zik ttruḥun ar lxedma, tura ttruḥun Ttruḥun ttɛeddayen deg ubrid, ma d-kkren d acali dinna. Ma d-ffɣen neɣ ala, ma d-ḍilen neɣ xaṭi. Netta, ɛemmi Ḥmed ad yesṭali lǧurnan, akersiw. Sama ɛemmi Ḥmed, d acu teḥwaǧeḍ? Awa ḥwaǧeɣ, awi-d 100000. Axa ɛemmi Ḥmed. D acu teḥwaǧeḍ? Awi-d lexrif. Axa, axa ɛemmi Ḥmed. Awi-d kan tkermusin. Axa. Netta, nutni tura ttraǧun ad ten-id-yeɛreḍ ad teswem lqahwa bac ad walin tameṭṭut-is. Nniɣ-as ata win ara twalim. Ay yiwwas nnejmaɛen di taddart. Ad nnejmaɛen di taddart, a sidi. Sawlen-as-d i ɛemmi Ḥmed. Nnan-as a weddi, txedmeḍ-aɣ lkarita. Acu? Acu xedmeɣ? Yenna-yas tameṭṭut-agi d-tewwiḍ akkagi, han tessufeɣ leɛqel i yergazen n taddart. Ur neḥwaǧ ara, ur neḥwaǧ ara zzina am winna ar ɣur-neɣ nekkni. Bezzaf, d tafat a winna. Yeqqar-aɣ akarti-nni, yuɣal izher. Ay yella ulac akk yettɛeddayen syin. Ḥaca ilfan. Ay yuɣal nettoyé, igerrez. Ad zzent akk s iqejjaren-nsen, awi ṣṣubali, ṣṣubali, ṣaḥa ɛemmi Ḥmed, ṣaḥa ɛemmi. Yuɣal ɛemmi Ḥmed berzidan. Yenna-yas amek ara xedmeɣ, ih. Yenna-yas ad tettqaqer tmeṭṭut-agi. Yenna-yas amek ad tettqaqer? Ay txellṣem tameɣra, ad k-nxelleṣ tameɣra. Ay d-tafem tameṭṭut, yenna-yas ad k-d-nefk tameṭṭut. Hu. Yenna-yas ma akkagi, y a pas de souci. Yenna-yas ok. Yenna-yas i tmeṭṭut-agi n wansi-tt? Yenna-yas ad k-d-nawi yelli-s n flan. Netta yella yiwen dinna, c'est un pauvre, yesɛa yiwet n yelli-s. Ad tafunast mi iḥrez-itt Ṛebbi. Icenfiren-is ddew les bras. Yiwen yuli akka, yiwen yuli akka. La voix-ines d argaz. Ma d-ɛeddi ad k-d-ini axir ma ur tt-temmuqleḍ ara, ad s-tiniḍ axir a Nna Faṭima. Ihi, yenna-yas ḍebbret iqerray-nwen a sidi, puisque akka i tennejmaɛem i taddart, ruḥ ad neddu a sidi. A ccix lǧameɛ yefreḥ. Ih, ad yaf abrid après. Ad yaf abrid ar lǧiha nniḍen, anda akken ara tuɣal tmeṭṭut-nni. Aha, yefk-as lweɛda. Ad ig Ṛebbi d tameṭṭut ara k-ixedmen axxam, ad ig Ṛebbi, ad ig Ṛebbi, ad ig Ṛebbi, awi-d 20000, ax 20000, a sidi, yekfa, yekfa wurar, tekfa rreḥba. Yennejmaɛ-d s axxam, iruḥ yenna-yas i tinna, rfed lqecc-im, terfed lqecc-is, yewwi-tt s axxam. A kra n wussan akka, tah, yewwi-d lbaṭima-agi, d abaṭimu, d akrukudil i d-yewwi s axxam. Akken i d-tekcem axxam. Deg wass-nni, yiwen ur d-ittɛedda syin. Lmir ikkes-as trisiti. La SONEDE kksen-as aman. Ulac acu s-ǧǧan. Yuɣal ad yeqqim dinna toute la journée, cwiya ad d-iɛeddi. Ssmana, leḥcic yuɣal yemɣi-d. Les égouts ṭṭerḍqen, ttraḥen. Ah, ya ddin Muḥemmed. Ay, ixeẓẓer, ixeẓẓer, ɛemmi Ḥmed, yenna-yas, ah oui. Ah, ṣafi akka. Yenna-yas i tinna, nniɣ, ah, heggi kan lqecc-im. Hegga lqecc-is kan, yewwi-tt s axxam. Yerra-d la blonde-nni, tamelḥant-nni, yerra-tt-id. A sidi, akken kan i tt-id-yerra. Trisiti tuɣal-d, l'assainissement yexdem, aman uɣalen-d, leḥcic yekkes, lɣaci ad ttazzalen, ara ttɛeddin, d tamdint. Dɣa taddart diɣen takit tuɣal wul nnejmaɛen, a sidi, sawlen-as-id. Iwweḍ ɛemmi Ḥmed ar dinna, acu teḥwaǧem diɣen? Amek, newwi-ak-d tameṭṭut, truḥ teqqur, terriḍ dinna, akka twalaḍ, tessufɣeḍ leɛqel i yergazen, nniɣ-as, ad wen-d-nini lḥaǧa. Axir tamemt, ad ɛerḍen akk medden, wala iẓẓan ad ten-ččeɣ weḥd-i. Ilaq ad tesfehmem. Daɣen netta, ḥaǧ jamais ad teǧǧeḍ ad k-ikumandi wabɛaḍ. Ulac wi k-yebɣan lxir, ay aqbayli. Ḥaca ayen n diri i k-bɣan. Même wayetma-k d iqbayliyen ur k-bɣin ara ayen yelhan. Alors, ḥader anda s-teqqarem belli ddewla yella wacu n tebɣa n wayen yelhan. Neɣ wigi yettberrizen akka, Ǧazair ɛarabiya, muslima, ddin n Ṛebbi, ayennat. Ad teččeḍ ma yugar-d. Ad teččeḍ ma yugar-d. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tanemmirt, ken-iɛuzz Rebbi.